Bwana nigga, God is good. Abangina kira, tete ndai kwa basaji. God is good and all the time he go. Tigabono biyamul kabisa litangani taite samama abinga mutu abire abaheshimiwa aba mheshimiwa Sambo njua Sambo aganchanda kurunga ndrati nagetenga ndra check mutonto dispensary oinyoire nyagancha no tokuru para ine dia machu dia edaraje inga kikuru dia machana mheshimiwa thank you ikera mwaitenga yango naso kana chikora kolega asanga bia mono and ngokwana ndigoro yabo saransa abantu bameto iganinka abashimiwa bia mono sogocha thank you kera sababa abaragelia mwachi cha mwezi no jaba tukurubuke tutu kurunyari bali bono mami twali saidi na totali nkaga taite bategi aiga ya ngoro sana no kurusio murwere mage ya ngako weikabono iga emyake ebere yaitire mwezi pimo manyete chisegi cyabete esegi abagusi nene mpaka unaenda masasi ntwage twamugira ngaki umwaka oyo bya poil ande ngwakira nyasaye byamono bibeigo mpaka twakolera myaka yetetana kuba akira byamono mwanza biraneti musungoga mboli abakoliye gas be count bali kurwe wodie abura nyonoyo mubuyeka asa abantu kiri wisane mu bakoliye gas busonga chinga chinje ko ngatu basa kubiko boli se chingo ko chinyinge munganjire timbasa ko itero boli se chingo ko chinyinge lakini nankaga kuruga mutonto mpaka nya chekirugoro abaheshimiwa bonse pinobara no mubasi lazima tubatirane musubati undi bwensi onyomirwe geranyoro mayiga chief assistant chief Sambo aganchanda kurunga ndrati nagetenga ndra check mutonto dispensary oinyoire nyagancha no tokuru para ine dia machu dia edaraje inga kikuru dia machana mheshimiwa thank you ikera mwaitenga yango naso kana chikora kolega asanga bia mono and ngokwana ndigoro yabo saransa abantu bameto iganinka abashimiwa bia mono sogocha thank you kera sababa abaragelia mwachi cha mwezi no jaba tukurubuke tutu kurunyari bali bono mami twali saidi na totali nkaga taite bategi aiga ya ngoro sana no kurusio murwere mage ya ngako weikabono iga emyake ebere yaitire mwezi pimo manyete chisegi cyabete esegi abagusi nene mpaka unaenda masasi ntwage twamugira ngaki umwaka oyo bya poil ande ngwakira nyasaye byamono bibeigo mpaka twakolera myaka yetetana kuba akira byamono mwanza biraneti musungoga mboli abakoliye gas be count bali kurwe wodie abura nyonoyo mubuyeka
asa abantu kiri wisane mu bakolega asosonga chinga chinje ko ngatu basa kubiko boli se chingo ko chinyinge munganjire timbasa ko itero boli se chingo ko chinyinge lakini nankaga kuruga mutonto mpaka nyachekirugoro abayishimiwa bonse pinobara no mubasi lazima tubwatirane musubati undi bwensi onyomirwe geranyoro mayiga chief assistant chief anaenda mugabana undi wacha basoga kurweke nyiroma no embo saigo no ekera wanda ya mutonto kuru na wanda soba Simba abantu baminto ewodi lazima to register 20,000 egento gya kabiri na atali polytechnic mante yaba murabali minona ingina bangira bechiro ko wantebe contractor no era ralia site contractor tiare ngoro abangine bate banga ogendo ororo otoe omo contractor tedo kwa wika mambi asali lazima ndole ansire kwa gacho ande to baso kuana gari no seno mumbro no nyabicha matega musemo mai igo lazima mambi asali arosi aya engineer edaraje iriro chegali ya paraine protection gabions chirosi chere yamachana erosigu ere mo wanja boyo alafu neli endene leli nyamabaliri nero ere ndade go promise mheshimiwa Sambo ga kitingo soka go jisko keren kaga ebinto mbirega iga epa era miendo da entorole ruga iga egende mpaka nyagesa na tebanga tinde di ngumorobo liye sechingo ko chinyinga neli aparaine mpaka Nyansongo nere koleki ere amache ntu abekaga aliyanya gesa igoro konyaro sinde abantu rais mabayisibi manyanga bande ba enkuruga mpaka roche mate gose mate mogo kete ngamaje mwanyolera ande mugade tia yande aya mwalimu we secondary no mwatenga ke secondary is not developed no ane primary ECD classrooms I promise kero kingo kero sinde mheshimiwa it will be done kingo ro sinde abana baitu bakoreki basome egetiek ekiera nkugura tole chi machine chokorosi chipara tinda edo promising ani jenkros next week lakini we ka January lazima egetiek ke araniwe kesime ko bunyansi karego sento sukumesme amate endege rita ata asirete kartu enga matanga ga endege jamu nyitiko tuoma ebin chiwaye igoras mestme ekoleki esukiwe egetiek kebekenene mepirenya wakuka mo wanja boy egento chomo elio irongo asobisi omweshimiwa na tebanga ki lazima egitwe irongo gali ntwale na nchobisi ororo wono maeta matkae mogo ika motirbo gochimate ga mogo sono aninga ose na bere abaskali baralia tali uwanja kwane no bisi yanere boy na ende bono ga kitigamba boli nganjire kira mukiro montai mukekurwe kinyora achate negeita oyo ndaru nyacheki abantu bakolegas tokonya abantu bayibolere geita gari bose na berego abantu baminto tigansa beiga inchina tevire oyo no mutinyo kalenga okianda mutinyo komna limo komera na tole mutinyo komna kabere umuntu yo mali umwana bako beko musikiga iga kwahakisha iga garansi abantu bali Yesu ikera kindo ane kiasirire genda kenyole lakini
Rose photocopy tara nero. Chief cheto ne chingi ya chire. Umongina mno yokorere gasingia sana. Aba gakambale twateba ngaki amangana yo buibi wekenyoro cyombe. Lazima ere. Abantu baliti ndiko bahakana lakini ndaye ko bakirambia mono moche ndole nimbana wane go tumoko beka. Obo ibi biro lazima boye no bolebe. No bolebe nka. Chief obolebe lazima tumoko. Abantu lazima bagende school. Kosebona tinko rubo gabana totike chi engineer kosebona abanyagitari igonda etemba sabe so wanje kwenu da etemba sabe wanje kwenu enyasole da etemba sabe mwezi amaruaro ekiombe kelikeli mogo kora mangana yobo ibi etuda etokora mangana yamaru mo wanje boyo Emon. Balimura. Mole tayari? Engineer Deputy Party Leader ya ODM. Vinto vikembere ndi ngoja kubatebe. Lakini tigango nda yuko denga ODM or the ODM nyugu. ODM. Weka ngoko boko wigoro. ODM. Aba ngina karake nda ende nyugu abasacha veke nyora. Abasacha ODM iko na demoko mange ensinyonga kiere biere gamboli abasacha basote nyumba cy'abantu ga bareka Bayo Baro Gati kire braya tu. Gaki. Reda chinga chino. Mechando kero ororo nyanuska yale na abantaba talingo bakana. Lakini abantaba ya sana. Batemire abalenda abande bale babagechete. Eyine ere mwanya bana. Lakini ndemba kirembia mono. Wano paraboke na rosi gaiga na batetu batinene tukaigwana no mheshimiwa Sambo ngaki abantabu yabanyagonjokana. Vincent, thank you. Mbiamono. Aya mbiamono. E polytechnic ukobere